Vandāmahaṃ bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyā Māsalavaggē āgataṃ aṭṭhamasuttaṃ Saṃyojanasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu samaṇasukhumāro. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkhāya sotāpanno hoti. Avinipātadhammo niyato sambodhiparāyaṇo. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkhāya rāgadosamohānaṃ taṇhuttāya sakadāgāmī hoti. Sakideva imaṃ lokaṃ āgantvā dukkhassantaṃ karoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu piṃsānaṃ ālambakānaṃ saṃyojanānaṃ parikkhāya opapātiko hoti. Tattha parinibbāyi anāvutidhammo. Tasmā lokā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimutti paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumāro hoti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃti aṭṭhamaṃ. Idāni pana sammādiṭṭhisuttaṃ desayissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu samaṇasukhumāro. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvāco hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvāco hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti, sammāñāṇi hoti, sammāvimukti hoti. No sā kho atha vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samanapuṇḍarīko hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samanapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvāco hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti, sammāñāṇi hoti, sammāvimutti hoti. Atha sā vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samanapadumo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samanasukumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati appam ayācito. Yehi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharati, tassa manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti appam amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti appam amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti appam amanāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti appam amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semesamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utukariṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā opakammikāni vā kammavipākajāni vā, tāni panassa na bahudeva uppajjanti, appabhādo hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī hoti, akicalābhī, akiriyālābhī, āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ. Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sesi katvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samanasukhumāro hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samanasukhumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samanasukhumāroti. Ahaṃ hi bhikkhave yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi, appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi, appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi, appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayā Bhitissa parikkhāraṃ paripuñcāmi abbaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upaharanti, abbaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semhaṇasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utuparinājāni vā visamaparihārajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā, tāni me na bahuddeva uppajjanti. Appamādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmijhānānaṃ abhicetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī akessalābhī akasiralābhī āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ. Diṭṭheva ca me sayaṃ abhiññā tiṭṭhi katvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hitaṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkumāroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။